bilgi tek hastalığın günlere Sakasirin avtonomiyatın onna Respublika tek hastalığı terli bide süs sılgır ananına. Terehin 100 gün ustata keng dalahın nahtık barda. Onna tek hastalığın Naukağa İnstitutun, Agatu Uçonaydara, İlin Eğer Uluslar'tan tek hastalığın EGTR üleli sılgır specialistler terliyle hastalığlar agra hızkalağ oskollar kalın kıtınılılar. Ol kurduk bastakı gün kadrıviye вопросы в условиях инновации ден стратегической сессии Танзаланна. Манна ресурсный центр Плотников Семен Николаевич Салаячилах Кален Ипыттара. Джоннар опыта тастаған, джүллігін, әлбәқ саңаны білен, өрін көтен тарқас Ипыттара. Бүкін ұтым Нарот Айымнютын жетігер тұсырын жақталарығар төт мастер-класс болбыта, тос тойын ұқтарға сақылы үтілік ұғырын тегетер, онына валяне мастерғар. Манна Төрлін тәжақтар күттәнеме мақтанан әлбәғи білен көрін өрінен тарқас бұттара. Бәғі он жастын ұлыспұт бағылыға Степан Тойвич Саргадаев тұқ айсығының специалистері түгірі қостол оңыр бұта. Оннаттон бігі білейін хамай бұ сөйі төбетін қайда қанчарап бәт сылтын, онында қайда қалбәті бұпростарынан үші байдық жүлліхен специалистер бәйлерін саналарын әтінен Қайда қанам бұл бігігі дашы, тұғы қайсылатын сайындары бұтыр төгірі қостол болла. Онтын Сирия проект бұд бәхе, пилотный проект бұд презентацията болла. Манна Степан Толевич бігігі бағалық бұд. Сирі күтті тұғы үлі барықтағын, сұғылын сұрғын, сүхілі ұғынан жарқтыңыр қайсылатын бұтығар, бағалықтарға нәлек специалистерігер, тәрілті халаячылығығар білігінлерді. Антон ikki жастан наукаттан практикаға дейін олыс тухалақ без шоны күттілақ семинар болла. Оныттан тұсырен тұру ләхет жүшелергер бүгін преображение улары проект параллельно ғытылдында. Бұл проект отты мүгін оттан мантын кеғе көрек бүт. Аммалы ғыттан рожинны джекергеттіре 2-тенінші хүлбе ғылақтан агростартап программанан теректенен перепелкаттан саңлауыт қағайстываларын қаңаттан күн бүгін түргенік сидар саланан қото жарықтан алар. Ол күрдік түхінчаттан тақса көтері иден кус, қаз, индейка, аны жаңыз ұлғытын иден саңлауыттар. Маны тәне аммалы ғығар мөтте ғыңырғыны идетчілер қолбағықтарын тәрибіттер. Онна 19 бүтігір білген 19 жылы вот аммалы ғыңырдінен. Юрех пара техникум нюнгу юрех паран пчеловод третьего разряда день уже до коммунного государственного образца до коммунных пчеловодтар теоретические знания лах пчеловодтар волан тахсан практика тан бо виги вей види да бут се ол карер кот курту коммунна Ағалы бұд мөттір бідеме атнатыттырд, ол амгинский мөт, мәндегі мөте егенден, бұл тұрыр сердерінен мөт барда арас-арас болыр. Тоға дедіққа үйнәйлері арас-арас. Ол ең амтынныры қая бұдда кейіне бір бол бұд, оның үрдіғы ендірейіне болыр бұд. Тұқы хайстығыдығыр кадрдары білемне әңе Чүріпчетағы агротехнический колледж, агры хайсқылағы сколалар төхі күз болалар. Иван Егорович Федосеев доса атынан дерін агры сколата хәтті хайсқынан оғылары идеға білемнер. Тұрақты бүденеға тұрақтар күйретебет, тұрақтар кене бұлдана колесіне, көрсеншіне, оны тұғанын а категория мотоцикл, свидетельствен алалар, масыны свидетельствен алалар, столяр, швия, животновоз, өттетін енне күддің көріңдері бігеге білеген үйрет олары бұд, отты бейт туғынан мұнатты бұ оғы әбі үйректәйін, онына үйрек осқолының бітерлерігер келіне профессионалыны иделіақ ұзы үліхет дөн болан бітерелдер. Оның мұнатты бұ ағыры школы хабыдылы бігеға бұ республикаға, оның тағырарының республика болу бұғытынан үддің адылағының ағы бұд, ете төтер өттің үліне қамнаға бігі күнін ақсын ұйыт алыры бұд. Оның өттің бігі бұ инникетті республика бұд, ерзебіне састабы дем болу бұл, ерзебіне ста қадырығыр тағары өттің үлі қамнас ұйыт алы бұд. Үлі жүруе Романын Кендебіш Константинов атынан амма орты сқолы дегер оғылыры күрі састырыптан үлінен итеге ұлған болғымдығын ұрабыд. Ол күрдің көк сетім үйірақ шағынғар жарық бұдығыр оғылыры сас әрдеттен ұлыны үйттен арасада үйінлеретінен, оны көрін істен ұлатымларан, атылан әбі доқуыт келері бет, сайыңы түтігер қаппыста бары күргөмінен үлелі бет. Әнегінен бігі өрен әшілер бет, сірге сыстағастар, үлені сатылылар, барыны бары біле өрі әқтер, сатабылылақ, ұнтын жүмінеқті үтчатын етін тағарып.
Bayıl ballarına bihige etiyet gara kapıstastı büt. Öz gara kortoskastı büt. Kapıstı büt ünüde ürdü ködürüler. Olihin beyim türevi doydu var. Nehelekber yüremüt oskola bar. Habumanlık taharlardı. Güleli hıcır büttan jammar sergeber oğulur bütügar. Hep oğulur bütügar. Oskola büt inki saydıdıgar. Küsteyahtı güleli büt. Үхүс күн сарсырдыттан дэ хастыртын продукциятын аты туту выставка жарбанката Александр Федотов атынан спортивный комплекска ытылынна. Мана де ихнен тахнан эт ютас балык арас азвел хамагата гатылынна. Сыны наха үрдүге хох үчүгэ эт бегатте сипсибеттер вона ота ним бегатте бары бит каптагас бегатте үчөй байсынага ондан атылаһан кеден көрөн те хайсатын продукциятын. Buradan et atıyorduk ya bir tür yaşlı bitti. Daha sonra da. Ben aftarlıyım ya kaşıklarsın. Bu ne ki hava atıyorduk da öte kulağın ara kaldı. Bu da idari heba. Mutluluk tasından tutuyor. Manna ulus nehelektrikten agır hasqanın öleler oskolalar, çahnay onna ketek bahna qaysta olar eme köktök kutunlılar. Olurtan bildestirinden kroligi, indigo, kuhu qahı iter. Onu tene ot çayınan jarıktanar sılan orta skolata kelen bıstap kateridde. Sılan agır skolata bilgi süründen kroliginden indigo, kus iditinden jarıktanıvıt. Onu tahanan sivinye, ınak suyu hılgı var. Onu tahanan Оғырот ағынан жарыттан абыт. Бүйінгі бұз тапқаға бігі тәте етер құсқұтуын, әт продукцияны ұнақ әтейін, іс өретейін, онықта атын әтбәк продукцияны қалды бұд. Онына бігі агрошқолы бұд чейінен жарыттанар. Бес көрін чәйінде ақпет, евразийске сертификатта олен ұтой бұдын әме бұз тапқаға бүгін ағалын тұра бұд. Бігі бұл әмінді бұз тапқа бұдығар ағалы бұд. Осеменение вот эки тынчы бахалтан осеменение вет управлениеларга сыгырылган бигүлөлү хиджабыт бир бехетте семинатор договорда хан үлөлү хиджар буламытын сылын айыттан сүз бирхенга долларга үлөлү хабит агалан турду бит лабораторийне бир препараттар бүтүн ол эветер холобра нахсүйүгө бар кылдарга бар паразиттары быйылгы жарбанка бай талым деле астак болон олоктох нехелене иди турдах өттүк каралах кыгыны турур астарын булунан үйрөн көтөн таргастылар. Оттон эветтен кеге үс күннөк терехини түмүктүр үйрүлөк жаз айылгын рот айымнытын жетер ыдылына. Үйрүлөк терехинге сотурдагыда калма федеральны сол аллара бестек чүрөпчү кайыс катынан аспал солу тутан келлерин улуу социалны экономическая сайдытыгар кескилигер олу курбут упурдор билүйтерде генеральный директора Николай Иванович Андреев болчутата. Кинеха улуу солук доктурун аттарыттан мактанан туран чүрөпчү Луғын бачотта халықтағын атын еңеддилер. Бұл беге бұйыл республика сүйсілгер чөріпчі луғын кейінгер чөріпчі бөлгерділі солың ұрды бұд. Беге бұл анна өтілі бітін едесі бет. Беге оған асыл атын бұл қалымы құлын бұл бұд. Онына балтыр асыл ұстадығар беге маны проегінің ұттыр бұл бұд. Онына ол кенттен бұл күсті әуленің бұл бейін кекілеметінен ситимін әті бет. Тоның тұм бұл үлбі бесілгі енеке пепе күрдік өтік көлге демланыны бұд. Оның ұсайынан бұл үлі қалымы құлғар алдан өз күл барықта. Оның тұм сылайманы бұл үлінің тәне яқ бет. Оның тұм бұл бүгін тұмты қайсылтын күннен әтеметі бұл бәм ұлыс бағылығының үлі әвеке оларын бұдынан Türkçülüğün tan tekrarı sütte bir aydılak ulus bular. Onun tan bu bugün de isten oramın elbaksı değiller dağ. Bu tehdana Kur'an'da cıl bu terin atın sırda buran otomla kayanlar bartın suyu algın bartın kaçı mıtır. Onun tan bu tekrarı sütte bile terger benim ya kinar bu branştanın iti isteni eğer deliyim. Etehe olukta etehe elbirge ruski üreliye kamsan gelin. Мелегинден оннук онотан бир үйөрүлөр сонумуттен бу беги элдер камыт бу бүгүннөргө үч санатын коёдетте эринне хэлде албаксын эринин булар жаннар би аспет сыллагыды бу баккара мен санавар үт эвиллен келин сөбөтөн эпте туттары күскө баренсеп бу онсо коёбилете деген далаха
Мунтан бука барыгытан чөрөкчөр улугум ота бүгүн сага сенин иле бир аңгынын тыг айсыдын күнүнөн идиди истинне чөрөкчө кооператив атыттан туз бем аптан аган деген бүгүнлөн дорбой болун сүйө ас жүйдө кыстаты нехир сенбек эттенен астанан үткөнөн келер эле кыстыгын деп багана деди. Бу үйөтүп вопросторунан тыг айсын салатыр улабет жомутун Evetler büyüğünü kölüğünü döngü tepet, ağalar git, niyeler git, eheler git, ebeler git uluqturun, ülelerine kamlastırın, şöldük, yüreten, bayıtan ehe ülelerine kamsan de. Onan demin bağırabın, bu bilenge ustuk kemlerge, doydu budur, ulus ustuk kem kelli. Söğübüdün aspıdın de, açap bakka, söp bu ustuk, elbetin nerimmet, tıvıt kayasın produksiyatından, Bir melde asta öllek, doğuttak olur bu tuğur, ülelek biten kapsak biten nadı den. Beyim algısı olbun edebin. Bihigi tığ kayısı otun, jommu sergibi doğuttak olu tuğar, turulahın lehtek bit, onda bihigi halalta öyüktek bit den. Ol tuğur barı tümsiyoktek bit, kırılığın, uluhanlığın barı bilge olanmıd. Çürokçubut bu uvaydır bu bugün manna hokoz direktörlere upravlaya şeydere kalender gıcıttı hecalar, bir veteranlar bu gıcıttı hecalar. Kendiler onur bu tühenlerin, ola vete bugün çürokçuluğa, Respublika bir bastın ürülü ahtığı kayısı vatın uluğu boların bir tühen bir bekke. Eder köylüğüne kendilerden, Kıcağıstat'tan sübelerin, ederdetten erçimlerin bu cammu sergevet bu hepte ahlığından ahılları gar, onunla hepte o da kodu ılalları gar, uluslu ekonomikten hedi barı ile liyan genelere bir maktal. Kurduk üç günün ahtarayın ügüs kihini tümen ködüş dağıtık ürdük tahminahtı gıdılına. Tığa istatın saydıdıgar ügüs kılattırın keller sevit duru ülhüt jönü tesken ürdük nağradaları mahtal soruqtarı tutadılar, ütüye algıstıların anadılar.